CS, kere ripotu. Losoni aitegear akor na erot alo. Odapakol, Olumot Atese Road, okiror ka papa, okoku, ka lokaimoi lokalaunan. Eyalama. Eyalama, eyalama. Ipo asa enchama nane. Olumot Atese, erai lo kilomitas 6, icunya 5. Do nepeta ilosi aŋar iso emilion 120. Do ilosi aswam ŋes toni abukokin eŋaro kere, ebeit abukokin eŋaro. Keda ibwaikin idaracan, aboisio ne ekotos idaracan. Ido kwaite ijo lem epol ejaar erot lo, mam erai erot lo ejokuna lem. So, emunosi aswamar erot lo, nape iŋarakin ituŋa lane. Naarai ejai ne edoket, selomete agarian. Ejai ne ituŋa lu ekoriete, ejai Ekirididi, ejaas Imumwa, ejaas Ikanyum, ejai Emuogo, iboro ŋun kere ikotos opatanik ituŋa lane ayaŋar osokoni. Ipiset ice ane akituk, akinei, amerikekin, ekoto ŋun opedoto adolere osokoni. So ŋes utarai aswamar erot lo. Idwe lu elosi osomero, aŋor, nu ekotos kede ikiliok, lu edumete adek, anu ayaŋar adekisia, nani ipupi jo ebalasi ituŋa lane ebe edoinikis aŋor kec orotin. Nyeunete kus ane anu ayaŋar adek, aber adekis, emam epone naarai etepedo, apaarasia na etepedo, etion alosi orot alo. Mam epikipiki da epedori, emotoka da mam epedori alomun lailo, ido just aŋor nu idounete. So ekoto ayuar aŋor ŋun kede imukeru nu, kede ituŋa luce kere lu edumete adek. Epatanikini kwana so ne ajukunare, ejai ationis ne ejai ne ijukunis abiolos ne kere, abiolos alem nu adek akakosane. So, erot lo erai lo epol adumunete noi, ne ejai ituŋa lu Odapakol, ituŋa lu otem alo Pingire, ituŋa lo district alo Serere, keda ituŋa lo Uganda kere, erai erot lo ejai ameda toma noi. So ŋes itojokara bikota koror erot lo. Ecaman etapit ituŋa ka kwana da ntar acam nakirot na erot alo. Do kau otupite na neneresinei, ogenete eri imelekes limoŋino toma. Nu inyo ikabu ipere ecorakin ituŋa ikamanara kede epol ebeitor edari erot? No, ituŋa lu edaun aswam erot lo eda alaun. Ejai aswamisio nu eminas ayaun erot emunaar. Ediope toma kec ŋes na ikosi ituŋa airi emelek otoma orot. Keda airi iboro ice da, sodi ice, so ikoto ailip ituŋa, mam airi emelek orot. Ejai ne apuleju ŋina, ŋes iperi aitor emeleku. Apuleju ne egudo ŋina, itori aje emeleku ŋina. Ice ibore nemina ayaun erot bobo emunanar, idil ituŋa aboŋun aigol apuleju ŋina akipi. Igol aja apuleju ŋina akipi, kebe eboŋit akipi aitor nu kidiŋ orot, omunarete erot. So ekoto ailip ituŋa ajalan apuleju nuŋun, olelete akipi epol ebeitor. Aneni ice da ejai na aminar acepak apany atakan nu adio. Iŋarakinete kwes da road gangs kosi. Adum neŋar edio losiepanen, arapakin adio pany ne ekoto atakanun oseperot. Naarai epon ŋun ŋes ipedori akere aidare okorot. Sajene eoŋ ebe ituŋa lane, kede nu etoroto kwes toma. Ikar lu adautu kwes eron erot lo, elosete lu da adaut aisumunikin eoŋ ebe elosi aidar erot lo ejok. Mam epotu aswam oboro, aswamisio nu eroko nu emunarete erot atipet. Sacamut eoŋ abeit ebe, elosi erot lo araun lidaret ituŋa lo ane kulepek, kwape kec erot, kwape lelosi ainaina kesi ameda, imedaunete otoma aisubus, imedaunete owalo, atidisiar akaŋasia, imedaunete abe luipikipikin, elaumo erot akoto ŋaisinyikok bo luipikipikin, aokotumunak. Ebeit erot lo alaun noi, Konye akoto eoŋ ailip kes akerit itikokito ke speed. Naarai ededeŋar bo speed noi emina ayaun akaŋasia. Naarai ebe erot lo alaun noi. So akoto eoŋ ailip ikatelepai lu ekerete kede ipikipikin. Mere aibilerikin aanyut erot elai da ekerete speed lo epol noi. Koto itidisiato ke speed ekerete kwesi. Speed lo ejeni da ebe arai da etubun akiteŋ arai akine arai ekiŋok arai epege. Arai bo ice etuŋanan da itubun oyapi, ipedori jo aikonai, aitikokin, ipedori jo aicak ebrake, ogeun jo ayuara akaŋas ŋin. Ane ejai itwan nabo etadomun, keda jo dilope. Naarai bila jo, amukian na atemoi na koja aparsia nu. Mam erai kwap na imilionin 10. Ani kidiok ikatuŋa lu ejaas kede isirigin ŋun. Set etiai lo epikipiki da meperai, adoleris imilionin lu eraunor ainyakai na ja akojo. So akoto eoŋ kesi ekerete orot alo itikokito ke speed. Inyoni aicorar ejai aicorakin kopukwan idwe iboŋot idwe osomeroi aŋetakinoni anen? Apukore esomero lolo, alimoit eoŋ ebe kidiok idwe lu nana ejaas Odapakol Primary School. So idwe lu ebeit alosi osomero lu kere akoto eoŋ ailip auriak, aanyun ebe elosi idwe lu osomero, osiomata lu, naarai ejai ichairmen ni bubu lo ŋarenene, ejai MPs ne, ejai engineers toma idwe lu. Kosodi ducu, aiŋarenikit ituŋa lu esiomito, otiŋitiŋito, epatana, ejai aiŋarenikit ituŋa lu esiomito, do bikone nice, omam ekotos asoma nadio, ibore ne inaini kwesi isirigin, etion aiŋarenikin noi, aijaanakin amera nepatana. So akoto eoŋ ailip lu alosi osomero, kwageunore esomero, ido ejaunos osomero, ido ŋetaisi. Auriak aanyun ebe elemete kwesi isirigin idis, lu iŋarakinete asioman na idwe, agwelain uniform, agwelain itabon, kede ikalamun. Ido kopani da akoto eoŋ ailip auriak. Emame, ilo lekaru lo lapiai. Idumus atukon aare bon, edistrict kere, atukon aare. Ekaru lo lapiai, emame etogo lo emwalimu aare ediope lo idumus kwape district. So emame edio osomero lo elosi aimedaun kede etogo lo emwalimu. So akoto eoŋ ailip auriak aanyun ebe etukunete isirigin idis, lu epeta adukun itogo lu pebere yapakina, anon adumakin aok auriak, amin aok omwalimu neperete. So erai epeluok kwape auriak. So ŋes akoto eoŋ ailip aka auriak. Siri ekuriakata mo ebu PTA ebe alemut idio sirigin anu aiŋarakin adukun edio togo, iŋarakin okomwalimu adumun ejotoi. Tapepere emwalimu lo abois ane elwana, aijulunon opedor aitianakin okodwe, omamatio. Naarai nye ikoni lu ane bon. Nasot ber acupak mina yadum na atutubet kere kidiok idwe lu erau isimwalimu. So iyau jo emwalimu ane elwana aijulun osomero lo ane, omame neperi, emunara asioman na idwe. So akoto eoŋ aimorikikin, auriak aimorikikin kere so kwape apugan, aanyun ebe idukunon itogo lu imwalimu. Nyalama. Raut echairman esiri lo Pingire. Aibaka ibo tem lo da obota. Arbo dunu ŋer nera. Asi sumun an jo netem da sage to benge wanyan. Konye do kwana kwape etela Odapakol. Adumu irotin iare mere baka ikwe. Edope. Etem lo Pingire. Etem Pingire. Bas. Kwape aja chairman esiri, ebaka etem Pingire ja adumu irotin iare district. Nunyo ikaba ibala ja kiram. Wan akoto eoŋ aisialamikin apugan no district niŋarenikit Papa Ochola kwape LC5. Anu aanyun da bon ebe apedo ainakin iso kwape etem lo Pingire aimedaun owai alo erot alo Odapakol. Ejai bobo amuno, ibuni adumun erot bobo lo ekorio, anyoun okidi alosi Sambwa, do ore district nes isomai. Akoto eoŋ aisialamikin district council, iŋarenikit Papa Ochola Stephen kwape 5, anu nes apedor ainakin iso. Do ebuni eriŋin do ibore ne ebuni aiŋarakin iso, kwape ituŋa lokwap, kwape iŋarenok lokwap, ka ituŋa kere lu aiboisio ŋun, apedorit adumun arereŋ, na apedor ayaŋar kes iboro agwelar, apedor arereŋ, etakanu ationis otoma aiboisit, opat na ayaŋar aŋor, opat na alosit orot ŋon, do ebuni erot ŋon aimedaikin aŋon ituŋanan kere yen ejai Odapakol kwape etela, aŋon ituŋanan kere yen o Uganda yen epedor alosit aiboisit ŋin na Odapakol. Eyalama. Ijo la Obadia, ediope otoma Obadia boŋai. Opio. Ediope otoma otuŋa lu apuakunete esenta lo, alomut ŋo Odapakol 24,000. Omam ebere esenta lo, kesepolo be arai lo irot lo aram maira. Konye ageun 24 iton kopokwani lolo. Nes do bere aany naŋo cat ajak, takan do bere ŋo de tau mot mot bala, irai so ituŋa lu apugan. Ikaru ŋun kere ibala do sa ajai do ni amutar ŋeta endere. Borai kole ituŋa opedor aomom okaminar ŋeta. Akoto tiŋa aituogor ebe mam alosit ase. Naarai do bu opasaso etaraun se koso amadala etor. Iten ikaru lu kere tolo ikar 31 ibore. Mam ibore, mam si ejere egudo lo ebakai lo emaram, ŋes bonyo. Egudo lo ibuko itiŋaro arai bo lo ekolas. Ikosi idwe lo ane mam ejenete. Teberi, erai do ber da arereŋ, naarai apup ber ŋa ebala bon ebe, ebeit apukokin emaram. Konye eyalamikin ber ŋa anu aŋu, esialamikit ŋa echairman, anu naarai eke campaign lo sodit ŋes alomunune. Ageun ton lo ŋes alomunune, eboŋute nesi, ibapita ke isimunet. Apak na apolo ŋin, ŋalaŋala iso kwaŋin. Konye do, yalama ne ejai chairman ka, LC5, kede sirika, yalama nu ekusu, atapoet, atupit sodo pone alo, naarai ekose woro ŋesi yasi, anu yasi etodolikini nu, ŋesi tejo be, yalamasi ituŋa lu kere. Akesepolo be center lo, ŋesi lo epol otela lo da apakol kere. Agule ne, Agule trading center kwana, nesi do ne. Akesepolo bo otela lo da apakol, esenta lo nesi tane district noi noi kede isirigin lu apugan, lu imbo sawa ne, aba do acepa, aja do bere kulaminar ŋe kata atemar balati, mam ti amos, ne, do bere sa emos isirigin atemonokini ekose egudo lo. Tisi peda rucokin kede alo lumor, akapakina so, jaso kede atumuna katila akapakina iboko de rotono, otupitete osirigin aŋu, tis kaditosi sa aswamisinei. Ekpamete si isirigin, ameuni sapalai ŋol kopuka tejo balas bere boro rai do bere ti anenen. 10000 anen, isi terikini kopo kana echairman tejo. Dobo kwana eke tuogoneri sapa lotoma eboko da arai au kwana district erot. Ibala bojo bie. Dorai adaka. Adapanakina do bere soda kata na si soda nen, te soda idumuni isirigin muponi dise. Mam do be cepone. Naarai kwana egolore district isirigin lu kere. Asala isi tumuna. Te baseuni iarei bon ba jepit iarei. Adaunos. Te mamesi.